Nisoenggipa sakantikon changsata ia Mix Garo TV-ona rimchaksotaia indakemna ripengrang na·simangna da·o kan·dikgipa koborko ra·baaha. Ripengrang na·simang sakantian jajaenggen Meghalaya CM-ra sawa ong·gen aro UDP-ni ong·genma, Trinamool Congress-ni ong·genma, na·simang sakantian NPP-ni ong·genma jajrengnaba donga. Unigimin ripengrang na·simang jerangan NPP-na vote on·achim na·simang sakantian jajrengna gita nangjawa. Ian Meghalayani CM-de ba Chief Minister-de Pa Conrad K Sangman ong·gnok ine an·ching nikna gita man·enga. Maina UDP aro Trinamool Congress-o bisong Meghalaya government-ko rikna joton ka·genchim ong·oba bisongo chu·onga gita MLA dongjaha ine an·ching nikna gita man·enga. Ian re·baenggipa 7 tariko Meghalayani CM ba Meghalayani Pa Conrad K Sangma CM-na ku·michetanirangko dakanggen ine an·ching koborrango janapaniko nikna gita man·enga. Iano Meghalayani CM Pa Conrad K Sangmani ku·michetaona Indiani Prime Minister Shri Narendra Modi aro Amit Shahji uamangba re·baenga aro dongpaaniko dakanggen Conrad K Sangmani ku·michetao ine koborna uiatenga. Unigimin na·simang sakantin jajrengna gita nangjawa, maina an·ching Meghalaya a·dokni CM-de an·ching Garoan ong·aigen, maina Khasi ong·jawa. Unigimin Conrad K Sangmaan ong·aigenok ine an·ching nikna gita man·enga. Iano an·ching UDP ba Trinamool Congress aro dingtang dingtang partyrang baksa bakrimgenchim ong·oba uamango chu·onga gita MLA-rangko man·jaha aro chu·onga gita MLA dongjaha ine an·ching nikna gita man·enga. Unigimin Meghalayani CM-de Pa Conrad K Sangman ong·ainok. Unigimin Khasirangko dabigenchim ong·oba maina support batgen NPP-na an·ching nikna gita man·enga. NPP candidate-an bang·batanigimin. Da·o an·ching NPP government-ko 100% sure ine agana gita man·gnok. Mainanoba ian NPP government-an riktaignok ine an·ching nikna gita man·enga. Mainanoba UDP aro PDF-ni mijalo join ka·angaha. Maina uamangba NPP-na support ka·aniko mesoke Pa Conrad K Sangmana lekkarangko on·angaha ine an·ching nikna gita man·enga. Uandake ong·engon bang·a dingtang dingtang political party-rangni Pa Conrad K Sangmani CM ong·aniko nangnikjagenchim ong·oba uamangba Pa Conrad K Sangmanan support-ko on·angaha ine nikna gita man·enga. Da·ode chu·gimik NPP-o MLA-rang sak 45 gapaha, skangde sak 32-sanchim. Ia PDF aro UDP-ni support ka·anichi chu·gimik NPP-o sak 45 MLA-rang gapaha ine nikna gita man·enga. Da·ode NPP-an 100% government-ko rikna gita man·gnok ine an·ching nikna gita man·enga. Da·alni video-de iarangsan ripengrang, sakantiko chakchike niana mitelbea.